Ya. C'hwec'h pe seizh munut emañ prest da dreiñ. Un dek munut all amañ. Ya. Un dek munut all amañ emañ en-dro. C'hwec'h pe seizh munut. Pemp munut. Lakaat ar plakennoù maen war war o blas. La chaîne tourne tout le temps. Ah Voilà, drouz, Ah, ya, ba, ba, pa droio. Parce que voilà, la dune, Ya, ya, ya. Ya, ya. Da lakaet da bi lakaet bet Ya. traoù war ar ziskouarn. Tamm bezañ bouzañ. Ha gwelet eo ra trouz. Ya. Ha gwechall e veze ket gazetenn ebet da sul. Nann. Bremañ pennad zo e vez ket. Ya, pennad zo. Ya. An dud a lavare da sul n'eus a mignañ amzer da lenn ar gazetenn hag eus sin ebet. Ar poent-se e veze kemeret ar c'hourrier. Ar c'hourrier veze Ya, ya, ya. kemeret quoi. Ah, ya. Gist a Evit ar sul, ya. Gist a ar person Guimilio, lennit ar c'hourrier, gazetenn vat, moule bras, aes da lenn da beizanted. Eo. Hag e Kerne oa le progrès de Cornouailles, quoi. Ya. Mais veze ket kemeret an telegram bemdez gant an dud, hein? Nann. Ah non, da, da, da sul veze ket da poent-se. Non, non, mais war ar sizhun veze ket. Hein? Ah, ya, ya. Ya, da, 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 da jardin gwell e riz an hiver vez etre 5000 warn-ugent ha 30 000 kazetenn mignoc'h da zadon. Ya, ya. Allo Lod gomerent ket da zadon. Ha bremañ hini a sul, eus ket kement a gazetennoù eget en dechoù all, met tostaat a ra. Ya. Da sul vez gwerzhet a-leizh evit ar sportoù. Ya. Ya. Mais Meradi, lec'h ma veze gwerzhet ar gazetennoù, a vez serr da, da, da sul, setu e gavez alies e-barzh e bouloñjerezh alies, tamm e-barzh e, e, e ostalerioù a vez digor da sul vintin. Hag kalz a goll e vez kaset journalioù quoi, vez ket gwerzhet dre gant Ya, vez ket kalz. Brezel e vez graet da da, da gazetennoù koll. Ar re gousker da, da l'entreprise, peogwir goude-se rankez distreiñ anezho, ha goude-se rankont bezañ bon, vezont kaset d'ober paper nevez, kia. Mais an nebeut a gwellañ hag paotred ha merc'hed a zo war ar goulz-se a vez lavaret dezho bezañ just war ar gont, rabat laka kalz re. Pa vez bihan ha pakad, pa vez daou pe dri a dra ra alez, mais war ur pakad bras, pa vez milieroù, misal e Brest pe Kemper, goude ma vije nebeut, dleet eo kaout un nebeut mignoc'h, pa deu tud hag e base hag e brenon unan pe breno div hag o ouezez ket pe pe duit marek. Mod all ouezez à peu près peogwir lavaret neus ker peder gazetenn d'ar pemp a vez lakaet a-raok seizh eur d'ar mintin 'barzh ar ouest. Ar re out sur e vezont gwerzhet deja. Goude-se e-barzh en ostalerioù ouez ur yer, mer a hini a deu da brenañ gazetenn d'ar mintin en ur sevel ker. Ar barak a gazetenn. Ya, ya. Setu, ez eus ket kalz, eus ket kalz a goll. Non, marteze ma 'z eus tri da gant ez eo leizh. Ya. N'on ket hag tri da gant ez eus. Non? Da begement da ober ar journal à peu près. Ah? Da begement da ober ar journal à peu près. Allez, allez, pegement eus prene journal bremañ? Un euro ket? Pegement eo? Un euro ket? Ah? Un euro bremañ, ket? Sadorn. Pegement eo? Un euro. Un euro. Bon, ret lavaret d'ar bet peus klevet a a vaouez yaouank zo bet ekout d'ailleurs, ma vije ket ma vije ket bet ar ran ar publicité e rankjer gwerzhañ ar gazetenn un euro 30. Ah ouais. Ah ouais. Très bon, oui, oui. Hag ar publicité ma eo mat a zo a zo information ya. Nebeut traoù a out kontant da welet. Retour sur investissement. Pe, pe, pe vez digor ha pe serr an ostaliri zo e pezh zon Ya, ya. Ha me ra dra mosek. Digor. Ya, ya. Ya, a mortu a chou. Ya, ya, bah oui. Ya. Ya. Cabinet de travail. Ya. Kazetennoù zo, kazetennoù Paris surtout, hag en deus perzh mignoc'h war evit ar publicité eget ar pezh a verzhont. Nemet a-leizh da outo, pa 'z eoc'h da welet ar medisin pe da welet ar regadenn, e ben welez kazetennoù Paris Match, bep seurt re vrav, re zivalo, hag ar re a vez roet evit un tra, nemet e gountan anezho memestra war, war an niver bras. Setu an niver bras ne vez dalc'h kont na hontañ evit, evit gwerzhañ goude-se a plas evit ar publicité. Setu celui ma, ma, ma lakaot a-leizh bosse en tiez-se e, e do muioc'h arc'hant evit o publicité. Ya, ya. Ya, ya. Ya. Da, en em bakont war ar publicité goude. Ya. Voilà. Ya. Eh ouais. C'hwi a skrivet kalz gwechall an Telegram. Me oa paeet evit ober. Me, me zo, me zo, me zo, me zo, me zo ganet en un tiegezh bihan hag ma ur breur koshoc'h evidon hag va breur pa, pa n'oa bet e zantifikat a zo, zo chomet e gêr da labourat gant an tad hag an tad deus lavaret din amañ zo labour da zaou zo ket labour da dri te zay da skol. Ha me meus sentet da, da poent-se veze sentet da, da tad ker. Ya. Ha goude-se em eus bet chañs peogwir em eus gallet chom da labourat e vro hag Telegram on bet pemp bloaz ha Bet tregont. komañs en Telegram. Hein? Bet komañs da labour en Telegram Ok, tamm mat labourat a-raok e kêr, labour en hini tamm ebet. Ha goude-se, bet amañ pemp bloaz ha tregont etre, etre bloavezh pevar hag hanter-kant hag bloavezh nav ha pevar-ugent. Eh, voyons. Spécialisé war petra Me me eus graet, me eus spesializet, me zo bet entre de Telegram e sportioù da gentañ, pa tri bloaz hanter. Goude-se on bet war, war heloù, heloù a vro hag an estrañjour, ha goude-se on bet war ar reportaj hag e tri war vloaz pe naontek bloaz diwezhañ o vont e-barzh e e ma vez lavaret da poent-se e sekretour jeneral. Oamp oamp pemp e tispartiañ al labour evit ar skrivardenn setu pep hini n'oa n'oa e lod, me oa e kont a a rannvro, al lokal, giz ma 'z lavaret, al labour-douar hag al labour-mor. Ah bon. Hag evenan, bon, e taole zo ket ken ma ket ken an hini oa Nann. correspondant e taole, Ya, zo- klask unan. Ya. Ha petra vez goulennet 'vit unan, 'vit unan a veche Ya. correspondant. Ha petra peseurt qualité lakaomp e vez Oh, goulennet? vez goulennet pe, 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 pe blij dezhañ skrivañ, tennañ poltriji, hag e, e blij dezhañ bezañ heuliañ ar pezh a ra buhez buhez ar c'homun gant ar gant an ti-kêr, gant al labourioù zo, gant ar c'hevredigezhioù ar c'homun. Quoi. Labour ar sul hag an noz. Penaos? Labourat sul pemdez hag en noz. Ya, met ma, ma, ma blij ket a vuhez ar c'homun dezhañ e, e reio ket mat. Hag e chomo ket pell d'ober. Ça dépend toujours un canet oui. Ah ya, mais bremañ e, e, e Bro-Frañs omp bet tout e skol atao. Ya, ya. Alors, vous mettez le là. Et hag matre vez ket paeet Ah, pe, pe e vezont ar pezh a reont. Ah ya, d'ur linenn quoi. Ya, ya, ar re, gwechall e veze, veze pet da al linenn bremañ e vez c'hoant e rachen ket reir o vaper ker. Setu e veze vezont pet da ar paper pa vez ur, ur, ur c'huzul municipal ez eus n'oar eus ket soñj ken pegement, met en eus un dra ispisial evit an dra quoi. Ma, ma zigasont dezhañ prount. Ha prount. Ah ya, peogwir ni, ni neus atav tammig brezel an anv peus bet da outi gazetenn all zo oa abaoe. Hag etre an div gazetenn, eh ben, vez taboù berr. Piv deus c'hoant digas ar c'heloù da gentañ ha keloù gwelloc'h eget, eget ar all. Setu pa vez kuzul e-barzh en ti-kêr, e ben, e, ni, ni a c'hell, ni, ni a glask atav, bezañ da gentañ digas kont d'an dud evit ma ouichen petra zo lavaret ha pe, petra zo bet troet e-barzh e c'huzul evit, evit ar c'homun ker. Hag an zo, an zo, an a blij kalz d'an dud kaout eo pront ker. Der a oa e ti-kêr hag ma vezent ket bon, ma vez dec'h da noz Soñj n'eus ket bet amzer da zigas anezhañ, met ma vez ket en devezh war-lerc'h e larin ah n'eo ket mat. Albert, nin a lakaet espres da c'hoar hanter ar kêr Ya. hag e-mod-se e veze a-wechoù devezh goude. Ya, ya. Aio, yo. Aio. Me 'meus me 'meus bet graet, me me oa e karg d'ar d'ar paotred les correspondants giz ma vez lavaret da outo hag me 'meus bet graet brezel kato a-enepto evit ma laksen pront ar paper war ar, war ar c'huzul municipal. Ya. Et là, comme der quoi, zo bet un auto zo bet aet 'barzh ar stêr Peñzez aze, war-dro un eur e kart. Ah, an oto zo aet e-barzh. Ah ya. William. Ya. Ya, an oto. Hag e penaos an den oa ket war ar blas. Nann, met an dra n'eus bet gouezet gant, gant an archerien. Ya. An archerien an archerien a lavar dezho e pezh eus bet un dra bennak fall hag n'eo ket gouest da vezañ e pep lec'h asambles. Neus eus ket correspondant ebet ebet modal vije bet foto quoi. Ya. An auto ma za lec'hid. Ya, ya, ah, ya, mais j'ai bet gravé des points de Mais, ah, ya. Ah, ya. Hein? Et tu ne serais quoi avec un télégramme? Mi, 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 mi meus ket gwelet, meus ket Aio, ma mer a vez, pa vez, pa vez, pa vez un accident, un accident bras, a-wechoù eus tud hag e lavaro deoc'h, gouezet e peus e pezh eus un accident bras, setu e velez laet ar correspondant a ma vez ma vez un tan-gwall barzh e barzh e iliz pezh pe ti-kêr Tole e laez da un bennak allez ket buan kerzh buan da Bezez pe kerzh buan da Dole hag aio. Attention, départ. Mais Ah, bah, gwelet a ri. Ar re a droio C'est quel rouleau qui tourne? Tout, tous ne tournent pas, c'est là-bas, hein? Il va y avoir les deux tours là. Oui, oui, c'est là-bas. Celle-là et celle-là là-bas. Ah oui. Les deux là, et celle du fond là. Ah oui, d'accord. Bon. Ces deux-là vont tourner, hein, et puis les deux du bout là-bas, quoi. Hein. Ces deux-là vont, vont tourner. Alors vous, vous voyez les, les plaques qui tournent là déjà, quoi. Hein. Le papier va venir tout à l'heure là-dessus. Bon, Ah ici, oui, Ah, vous les voyez d'ailleurs ici. Ah, le papier va venir tout à l'heure là-dessus. Ce bout-ci, l'autre bout pareil, mais enfin, on voit aussi bien ici, quoi. hein. Oui. Oui, oui. Ah, ça y est. Vraiment, Alors, mon Dieu, mais mon arrêt de main. Allez. Alors. Ah, allez, allez. Alors, mais zo j'ai torret. Ya, ya. Hanter. Ha perak a-wechoù eus ar paotrezioù a liv a vez choaz eo bet. Oh. Hag gavet war memes tachenn a-wechoù. Ya, ya. Hein? Drôle, hein? Ya, ya. A-wechoù ret tud ar bajenn a liv a vez choaz eo dont a-du. Lenn a rez kalz a journalioù. Petra lennez? Monde et la Croix. Eus amzer da, da lenn bemdez. quoi. Combien a ran? Ya, ya. Deus o war ale, vraiment? Ya, ya, mais bon, lenn an Telegram, c'est bien, kemer un eur déjà, quoi. Peseurt, peseurt hini a rez gwelloc'h, peseurt ar re all, quoi. Gwell, gwell la kazetenn a zo e, e la Croix. Sirius, quoi. Ur gazetenn hag e, e boaniont da skrivañ berr. Ah, ya. Hag destu ma eo ur gazetenn katolik evel just, Ya, ya. e, e roen mera, mera, me, mera, A zell, quoi. Ah ya, mera zell a vez roet, Ya. hag gant un tammig distag evit, evit reiñ plas Soñjal, quoi. da soñjal. Ya, ya. Me, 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 me meus resevet an anezhañ a-wechoù, e vez kaset gant un dra, quoi. Ya, ya. Mais meus ket amzer da lenn. Non. E gwir eo ur journal sirius. eo. Ya, ya. Ba, da, e, ba, evit ar bloavezh 2013 en deus bet a, a, a priz kentañ evit ar gazetenn gwellañ e Frañs. Ar gazetenn paper, quoi. Ha perak, petra eo ar journal mat a zo, petra eo ar journal mat quoi, evidoc'h? Ah bah, ur journal hag a zo, a zo, a zo fraezh, a zo, a zo aes da lenn, da, da lenn, da aes da lenn. Hag warni e vo digaset keloù zirak da zaoulagad, keloù hag e vo digaset eeun. Hag e vo digaset gant gerioù a c'hellez kompren. Hag e soñjez, ma ket re en un tu, ma ket re en tu all, quoi. Diaes eo kaout lin-anaon ar wirionez, ne ouezan ket e pelec'h amañ. Met c'hoant en deus da gaout ur gazetenn hag a ra, ra mui da dostaat mui-ha-mell. Ha da c'houde, er gazetenn er mat neuze. Ya. Petra eo ar, ar, ar kalite er, gaze, er gazetenner? Ah, ah. Un hag e blij e vicher dezhañ. Ma, ma blij ket e vicher-se e fall a vicher a zo, ma blij dezhañ e gwell a vicher a zo. Ma, ma, ma blij dezhañ, ma ma labourat en en ur gazetenn a rannvro. Ma, ma blij ar vro dezhañ, ma blij al labour a vro, ma blij tud a vro dezhañ, me soñj en ho plijadur e labourat barzh e gazetenn-se. Hag e Le Monde, Le Monde vraiment n'eo ket kenkoulz, non? Le Monde, a-wechoù pa daistez e bredan ket anezhañ, skuizh vezan ganto. Ah, ya. Ha pa vezan bet chomet eizhtez e predañ, ah, mestra, dleet din predañ d'arret. Hag e gemerez ket penaos an houad chadennet? Ah, ur wech an amzer. Ah, ya. Ah, yo, ur wech an amzer. Pa, pa, pa meus c'hoant kaout tammig plijadur, Plijout a ra din, met pas re. Pas re. Non, non. Me gemer ivez. Ya, fallagriez zo war-dik, ya, met Ya. traoù gwir zo, ya. Traoù gwir zo, ya. Ya. Dre belec'h teu ar gazetennoù maez? Petra? Dre belec'h teu ar gazetennoù maez? Ah, ma, bremaik e vo gwelet. Gwelet a reer ar gazetennoù a-zioc'h ho penn. Alors. Alors, me soñj e torret ar paper. Ya, ya. Torret ar paper? Ya. Ha, ha me soñj ez eus re an dra... Unan ledan hag unan... Ya, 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 met a-wechoù 'vez div bajenn chamas goude-se e, e, e poent bennak e vez pleget, kwa. Ya. N'eo ket gouest da lavaret deoc'h. Bon, me soñj emaint lakaat ar paper a-nevez da reiñ, parce que vraiment amañ e stign, kwa. Ya. Hag amañ n'eo ket c'hoazh, yo. Torret eo ar paper. Ha torret eo. Ya. Hein? Torret e klask Eh ben, e traoñ e c'hav. Eo. Ha va gajet paper zo zindan. Ya, ya. Ya. Ya, penaos a lâret. Ya. Un bobine, quoi. Ya. Petra c'heller a lâret brezhoneg, Lakaet war ar mekanik da. Ah, ya, ya. Petra c'est Un bobine. Ya, ya, un dra bennak zo. Ur ganell. Ur ganell. Ah, don ur ganell. Ar ganelloù zo zindan. Ur ganell vras. Ya. Me oa o c'houlenn da bennak ivez. Ya. An Telegram, moyen deus da welet les archives, ça c'est... Ya, n'ouzon ket hag ur da vont e-barzh. Ma peus c'hoant kaout un dra bennak e rez o goulenn. Ya. Kaout petra Ma vez pezh devez e c'hellez goulenn hag e po respont. Ah bon? Ya. Met vez ket aotret an dud da vont e-barzh. Tud gwechall a c'helle mont e-barzh hag an numero kentañ e miz Gengolo e bloavezh 44 a zo bet laeret. Oh. Ya. Mais bremañ e c'heller kaout kaout war internet ivez ar pezh brasañ da niverenn. Ya. Niverennoù. Ya, ya. Ya, ya. N'eo ket da mont mont an Telegram? Cheñchamantoù a zo bet ivez gant al liv. Pa oa deuet al liv an Telegram. Ah ya, bremañ... Tu oa e labourat da poent-se c'hoazh? Ya, ya, me oan ket war, me oan ket war al liv. Non, mais ar journal. Ya, ya. Ar gazetenn mar deuet Ya, al liv... Oh ya, al liv zo bet deuet war-dro bloavezh 80. Hag e oa an Telegram e oa gazetenn gentañ ar rannvroioù a Frañs e kaout poltreji liv. Liv, daoulagad e sellet ar ouzomp. Ya. Daoulagad brav. Ah. Goude-se eo bet cheñchet ar format ivez. Ya, hag an dra zo bet graet e bloavezh 2000 pe bloavezh 2001. A-leizh a gazetennoù a oa deja troc'het da bajennoù bras etre daou. Ya. Ya. Ya, staget meilh ar bin. Ya, met lod zo bet chomet atav ket d'ober pajennoù bras a skipaj, an ekip a zo chomet atav ket pajennoù bras ki stal gwechall. Ya. Ar Figaro a zo pajennoù bras ya. Ya. Ouest-France zo un tammig brasoc'h en Telegram. Ya, ya, met gwechall oa bihanoc'h. Gwechall Telegram oa brasoc'h. Ya. Ha da, da gentañ oa Ya. eo penaos gazetenn ar Sul a zo bet graet bihanoc'h. Graet bihanoc'h, ya, ya, ya. Ya. Ar gazetenn Le Parisien, pa oa war lañs ar formajoù nevez, ar re an hanter da gazetennoù gant ar pajennoù bras hag an hanter gant pajennoù bihan. Hag en deus kaset paotred ar paotred ar re oa a-berzh ar journalioù da vont da welet ar dud a gemere ar gazetenn petit format. Hag da c'houlenn perak en deus prenet hennezh ha perak. Hag War pa oa pa oa bet pa da eizhtez Romanah e oa goulennet diganto gant an inspektourien digas ar pezh en a klevet ha merket hag un unan unan farsus a oa bet ur vaouez a en a prenet da lun da veurzh ha da verc'her a gazetenn nevez formañ. Ha da div, ha da Gwener, ha da Sadorn goude-se, komeret da formañ kozh. Hag da, da, da lun vintin, int da wel anezhi, c'houlenn ganti. Intron, penaos e kavoc'h ar gazetenn formañ nevez ha pa prenet da lun, da veurzh ha da verc'her, ha goude-se peus komeret ar gazetenn a c'hiz kozh. Ha! Perak? Eh ben, gant ar gazetenn nevez E oa ket bras a-walc'h da ramasañ ludu d'ar va-fourno. Re vir anezhañ. Kignen ha patatez. Ja. Ya, abalamour d'an aze, bihanoc'h zo aesoc'h, an telegram bras. An me 'meus graet a veaj pemp bloaz warn-ugent e Montroulez abred, 'ba un train. Ha li pezh eo ar telegram Ha kritiker eo mosse, vous eo aesoc'h. Ya, ya. Me anavez un den hag a oa, oa mestr ar village vacances e-barzh e-kichen e Gidel e-kichen Lorient hag hennezh na bet lavaret din anaveze mat Rener peuver a reer ur gazetenn din ya memes eureg vat hag un emglevan mat gante pad an deiz. E noz pa da boent mont da gouskat Eme cheu ganti pa zisplegan un telegram ez zo kalz evraz. Ah. Ah, ben, gantañ zo quand même. Ah. Ni, ni, n'eo ket prest amzer zo. Ah, ya, ya. An noz zo bet o pell zo. Hag an informatik, bremañ. Ah, ben, A dra ne gaozin ket kalz diwar an informatik oa e, oa e, e tont pa on bet kuit ka. An dra zo, zo deuet bet zo me deus kuitaet an Telegram e bloavezh 89 hag an informatik a zo a zo engavet me un tammig da gentañ kia goustadik tri, tri bloaz a-raok marteze, tri bloaz a-raok. La machine au plomb oa oa cheuc'h goude. Ah Ah ya, an linotype ah, Ya, ah ben, ar re zo, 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 zo bet kaset da c'halatrez goude-se, gwelet peus anezho en ur baseal hag. Ya. Pep taol ma veze skoet war, war ul lizherenn, Ya. un tamm plom, Ya, un plom, tamm plom, ya. Gwelet peus ur bajenn ma peus taolet evezh bazen, giz ma veze graet gwechall, ar re a veze pounner se. Ya, ya. Ya. Ah. C'hoari deus lakaat e kempenn anezhi. Non, tud zo a-dro, bon. Un tamm stress, un tamm stress a vez ivez pa vez torret un dra bennak. Marteze, marteze le courrier n'eo ket n'eo ket Pep hini war e labour, hein. A-wechoù n'eus ket bet da gazetenn abalamour d'ar Oh. mekanikoù. Ya, a-wechoù. Ar plan B a zo memestra pa vez pa vez torret ar mekanik ez eus ur solution all. Oh, ben pas, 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 n'eo ket graet da terriñ. Yo, ar paper a dorr a-wechoù, hag ouezer ket perak. Hag da poent ma veze ket kazetenn ebet da, da sul mintin, ar paper a dorre muioc'h da sul da nozvezh, da sul da noz. Ha perak? Hag soñj az eus graet e abalamour an dud paotred da rotativ ha n'oa ket labouret da sadorn da noz hag oant oant un tammig marteze war o penaos 'vije lavaret hag Oant ket war o aez kement en devezh kentañ a sizhun goude. Ha gwechall ar paper brut a zeue dre ar gar, ti-gar Montroulez. Oh ya, lod a deue bosse, mais dre an hent a leiz outo pell amzer zo. Atav evel gant roulojoù bras. Ya, da poent ma oan-me amañ, peurvuiañ da outo a deue d'ar papeterie Darblay e Normandie e-kichen Rouen, mod-all d'ar toull-mat a deue d'ar Finlandia. Ar bemdez. Ket pe veze bemdez pe bemdez, met mellad kamionoù ya. Ya. Ur gazetenn n'eo ket pounner, met ar paper a zo pounner pa vez e kudennoù. Hein. Ah oui. Ah, ah, ah oui. Ah oui, oui. Bremañ e stign aze. Bremañ e stign. Ah, un erdeg e oa Ah. Bremañ, bremañ n'int ket preset, mais pa vez pa vez un torr paper bosse evel e noz e gwashoc'h ker. Ker un torr a zo war-dro e vont war da Reunion vras da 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 c'hoar e veze ar Reunion vras bosse da c'hoar ha kart memes. Ah, ja, an an mekanik. Ah, ben, fini labour, hein. An dra dans une salle locomotive, allez. Ah, C'est fini. La locomotive che kendo. Ah, ah, vez stank eo. An dra gavan ket mat, met ça, bremañ gant an Telegram, peogwir a e vez staget gant un agraf. Ya. Ha ben mintin, ni a gemer an hanter da journal, Ah, pep hini, c'est Ah, distag anezhañ. Ah, ya. Mais, mais, ya, ya. C'est cuire et déjeuner, nous déjeunons en même temps. Ya. Ah, ya, ya, ivez, ensemble. Ah, ya. Pep hini gant e gazetenn, setu vez kalz a varvalioù anezhañ. Non, non, non. All, pa 'z eont da vakañsiñ e broioù all e kemeran daou a gazetenn Da ar vro, da ar vro quoi. Hag e Frañs n'eus ket gwelet kalz a gazetennoù hag a yoa gwelloc'h koulz eget Ouest France hag an Telegram. Ouest France eo gwellañ gazetenn zo e Frañs. Hag Mais an Telegram... Ah ya, mais ni rank divenn eus an bara a-fas da Ouest France. Ouest France a zo kalz krevoc'h, kalz chilotoc'h, kalz muioc'h a dud, hag a zeus a bep seurt traoù a Ouest France. Ar pezh a c'hellomp bezañ a-roso eo evit ar c'helachoù ar vro. Hag evit ar sportoù, evit ar skipachoù bihan, evit ar... Hag pasez e vakañsoù ennañ e lec'h all, ar gazetennoù a vez tanv ennañ. Lec'h droit-mañ, Ouest France hag an Telegram a vez kentioù ennañ eget e-pad michoù all. Predeier bras eus ar vro eus kalz muioc'h a draoù eus Frañs hag an Telegram eget gazetennoù all. Ya, Ah ya. Glevet e bet eo partiet, met torret oa paper. Me a gav brav. Ah ouais? Ah! Ah! Bon da dreiñ emañ. Mais n'eo ket gouez à la deoc'h. Disons, j'ai pris sa dreiñ vraiment parce que vraiment, fait fait des An den a re a zo. Ouais, sinon on dirait gazette da Geoffroy de nos boules. Hein. Ha piv an directeur bras de la fin amañ? Ah ben vraiment Édouard Coudurier quoi. Mab da Jean-Pierre, mab bihan da Marcel Coudurier. N'eo ket hini a skriv, hein? Nann, oh, hennezh a zo directeur a rédaction. Directeur de rédaction. Hag a ra ar pennadoù, quoi. Ya, ya, non, hennezh a zo e Paris, hag hennezh, hennezh a zo e, e ren, ren tout, tout la rédaction. Quoi. Édouard a zo ar mestr bras de Télégramme. Hag hennezh zo e Paris, quoi. Là, Hubert zo e Paris, hag Édouard a zo amañ. An hini zo chom e Karanteg, mais... Ah, là, hennezh a zo amañ Édouard. Ah, ya. Hennezh a Nidiomanka. Hag hennezh a deus penaos... Pièce d'écoute depuis nul, bon. Allez, on y va? Oui, oui, oui. Voilà. Ar spilhenn a vije ket gant amañ. A veze o lenn ar journal, a vez ar reg, Ouais, ça- kaout un tamm. Ils sont pas bons? Hein? Ils sont pas bons? Ah ben non, parce que sinon il partirait là-haut. Donc tout ça c'est balancé? Hein? Tout ça c'est balancé alors? Ah ben alors là, là, Eh, c'est super de voir ça en match quand même. Non, n'eo ket mat. Zo zo mat, zo n'eo ket mat. C'est mieux maintenant? C'est parce que les images n'étaient pas assez nettes ou? Bon, bah c'est pareil, hein. Bon. Ouais, bon. Ouais, il y a peut-être des réglages. Bon. C'est peut-être nous parce qu'on prend les journaux là. Je pas. Non, non. Bon. Jean, merci. Ils sont bonnes, Hein? Ils sont bonnes, vraiment. Ouais, ouais, c'est pas la peine de rester là maintenant. Ah non, mais là, on avait fait partajou à tout. Ah. Quoi. Vraiment, ce spring. Ouais. A petra n'eo ket mat, hein? Ouais, là, quel est un agrafe, mais qui mat. Oh, yo. Ket, hein? Vraiment, n'eo ket trouvé eo. Il n'y a pas d'agrafe. Un dra bennak n'eo ket mat, façon? Ar re a bel deus tu, quoi. Ni de kaout? Ni de kaout, ma ket mat draoù? Nann. Ya. Ah, ya. Amañ ez a ket penaos, ar Morbihan a tout, hein. Ah, ah, amañ zo skribilun, emañ zo a-c'haoliet war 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 ar tri Morbihan, département, ya. war an tri departamant. Ya, ya. Ya. Rostren, Karaez, Gourin. An arc'h ket mat eo. Nann, nann, nann. Ma lakaat en artik, ar brezhoneg zo paseet en Telegram. Albert Gwelet e vo. Ouais. Ah, eo jamais an deut. Morteze jamais. Ah. Ya, me gav din. Ah. Ah, mais ils ont agrafé. C'est là qu'ils sont agrafés. Oh, c'est la merde, ça. Bon, viens, maman. Ah ben, à Relintal, qui est pas vraiment bien. Ah, amañ eo, amañ eo. Amañ eo sur. Ya, ah, amañ, ah, ya. Oui. Ah, là-bas, il y a une autre sortie. Il y a une deuxième ligne là-bas. Eh, n'allez pas trop près. Non, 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 non. N'allez pas trop près. Regarde, ar c'hoef, la coiffe, elle est faite d'imprimer, et c'est là qui tombe dessus, et il y a normalement concordance entre la commande et le nombre de journaux. Quoi. Oui. Ah bah oui. Oui. Ouais. Chaque machine a ses commandes, commande ses coiffes et puis hop. Ouais, ça monte dessous là. Ouais, 29. Ça c'est le Finistère, tu vois, 29, 20, 20, 20 power. 20, 20, 20. Si c'est tapis rouge. Ah. Tapis rouge. Ah oui, oui, oui. Il y a des petits. Ah, des petits, des gros, ça dépend des, Ah, mais bon. ça dépend des bistrots, hein, des dépositaires. Hein. Après, là, ils vont... Ah bah le jour. Pa en gavont chom a-za. War an div, war an div, war an div jardin e teu, hein. Ha pa vez daou asambles, e, e chom a-za. Comment on va pas se mélanger là? Qu'est-ce que Il est parti. Ah non, non, une bande. C'est mis sous film qu'on avait sur la machine. C'est une bande. Oh ben c'est quand même semi-automatisé. Hein. Ah oui, oui, c'est une automatique quand même. C'est mis sous film, on voit le film. Ah ouais. Ouais. Ah voilà, voilà le film. Ya, ya deo, mais den base en kelap. Ya, mais al hun an vid on iem, sta. Hop. Yo no, ya. Eiz war du, eiz war nugen a biz du. Ben war Ah bon? Eiz war nugen a biz du. Ya, ya. Ya.